Vamos a grabar el pato loco roncando. Calla. Está roncando el pato. Qué mala posición. Uy, chanchi, se le toca por el Julio, ¿no? Le diste escuchar aquí. Tiene la roncada de la cheva. Ahorita va a empezar a hablar, va a empezar a sumar ahí. Sale su marra, dice cuando está dormido habla. Sí, pues. ¿No sé lo que dijiste? Pero si ahorita está roncando, está cargando. Se ríe. ¿Qué sí? Al Sebastián te me tienes que grabar. El Sebastián patea cuando está así. Lucha. Con su, uy, un montón de veces yo le he visto su espalda a mi tía Jenny morado. Es que el otro día dice que. Ah, no, sí, mi tía dice que el otro día lanzó un yesazo. ¡Plum! Sí, le había reventado la boca a mi tía Jenny. Ah, sí. Pato loco. De hecho, también tienes que ver. Sí. Voy a acomodarlo.